tētahi hui nui, i whakarite au i taku kōrero, ka pānui au i taku kōrero. Ka mea mai tētahi tanata kei te mōhio tētahi koutou ki tēnei tanata i mea mai ki au, Maroke, maroke rawa atu. Ka mea mai tana hoa, ā, mm, ā, kaua e pānui, ā, me whai koe i te wairua o te hui, haere ake nei. Ka mea te koroua tuatahi, Kāo, kaua e kōrero. Nō reira, mai taua wā tae noa ki tēnei wā, ā, ehara au i te tanata tuhi i, i taku kōrero, ka whai au i te wairua o te hui, me te āhua o nā tānata, me te kaupapa. Ā, e i au e pānui ana i te wātaka, ka kite au ētahi o nā kauhau kei te, he, he mea whero, ētahi o nā taitara he mea pano, whakaaro he aha i pēnei ai? Katahi ka kite au he nui ake te wā mō te huna e wherowhero ana, i te wā e pano ana i roto i te, i runa i te, i te wātaka. Katahi ka kite au i taku kaupapa e wherowhero ana. Nō reira kua tino raru koutou i nā kōrero e whai ake nei. Ko tēnei kauhau, ko nā whare kōkōrani Māori. I kite au i tō kanohi e tiro ana, e Hana, i te tuahine e, e titiro ana ki tō marae. Āe. Kei konei tō tāua marae, ka tika tēnā, ka tika tēnā. Ā, kei konei ētahi kōrero, ētahi whakamārama mō nā mahi kua oti i a mātou i roto i nā tau kua taha ake. Ā, kei konei hoki ā, ā, ētahi whakamārama kia mōhio mai koutou nō hea ēnei kōrero, ā, he aha te tino pūtake o nā ranahau me nā hua, ā, ka puta i tēnei ranahau, ko te tūmanako he hua ka puta i tēnei kaupapa. Nō reira, i roto i nā tau 20 kua tino rongonui tēnei kaupapa, ko Matariki. Tēnei kaupapa mai i te tona, ahakoa ētahi o rātou e whai ana i a Puanga, tērā, tērā, engari te nuina o te, o te Māori e whakanui ana i a Matariki i te takurua. Ana, he tino pai tēnei kaupapa. Ko ētahi o nā Māori kei te whakatere waka, ā, kei te haere whakawhiti i nā moutere o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ā, e whai ana hoki i nā whetū kia tae pai rātou ki te moutere tika. Nō reira, koinei ētahi o nā kaupapa o tēnei, ā, o ēnei tau tata nei, kua, kua mea nei, kua parawerānui ki o wī, ki o wā, ana he taha, ā, tātai arorani, ā, i roto i ēnei kaupapa e rua. Ana, tēnei tētahi rōpū Ko SMART te ingoa o tēnei rōpū, Society for Māori Astronomy Research and Traditions. I rewa i te tau 2009, ko te kaupapa he whakahaumanu i te mātaurana tātai arorani, ana he kāhui Māori tēnei. Ehara i te kāhui Pākehā, tauiwi kē, engari he kāhui Māori tēnei. Ko te huna kei tēnei kaupapa ko Hoturo Kerr mā, Jack Thatcher mā, Hec Busby mā, Pauline Harris, koia te tohuna, te tino tohuna tātai arorani Pākehā. Ko tana mahi he kimi whetū ao kē nō ētahi kāhui whetū kei tāwawau. Nō reira, he, he tino, he tino tohuna a, a Pauline. Engari, uh, ko tētahi pātai e, e mea nei, e kōingo nei ki taku puku, uh, ko tēnei, uh, ko wai nā tohuna mātai whetū? I te mea ko tētahi o nā mate nui kua kite ahau i roto i nā tau, ko nā Pākehā e tuhi ana i ngā kōrero Māori. I haere au ki Peru, i haere mātou ki Machu Picchu, ki tētahi hui nui i tū ki reira mō nā, mō nā tānata mātai whetū nō roto i ngā iwi taketake puta nō i te ao. 33 nā iwi i tae ki tēnei hui. Hā, hīkaka taku nākau. Whakaaro au, ū, ka tae atu au te whakarono ki nā, ā, ki nā iwi taketake, ki nā Amerikana, ki nā Iniana, ki nā tānata nō te ao whānui e kōrero ana mō wā rātou kōrero taketake, mō nā, wā rātou kōrero whetū. Ka tae atu, e toru noa iho nā iwi e kōrero mō rātou anō. Ko tātou, ko nā iwi nō Rapanui, ko te iwi o Rapanui, me tētahi iwi Taiwanese. Atu i a tātou, tokotoru, he Pākehā katoa nā mea i kōrero ana mō nā iwi taketake. E tohutohu atu ana rātou ki nā iwi taketake, ānei wā koutou kōrero e kare mā. Nō reira i titiro au ki nā pukapuka, titiro au ki nā pukapuka kei reira nā kōrero e takoto ana, me te hē mārika o nā kōrero kei reira. And ko tātou te Māori i tēnei wā kei te, kei te kawe i ēnei kōrero, anō nei kei te tika, kei te whai tātou i nā kōrero Pākehā, ana kei te hoatu i ēnei kōrero ki wā tātou tamariki. Nō reira, ka titiro tātou ki ētahi o nā kōrero ā muri ake nei, kia mōhio mai koutou, ā, ka titiro ki a Matariki, kia mōhio mai koutou ki te hōhonutanga o tērā kaupapa. Ā, ehara i te mea kei au nā kōrero katoa. Engari ko tāku e mea atu ana ki a koutou, kei te tino hē ētahi o nā whakamārama, hei he whakamārama Pākehā kē wēnei. Kua āhua hōhā au ki nā mea, ā, noho ki waho te ao Māori, noho ki waho te reo, te ao reo Māori, te kāhui reo Māori, te kaupapa, engari ka titiro rātou ki tētahi kaupapa, ka tere haere ki te tī, ā, pako i te kaupapa, ka tuhi pukapuka, ka noho ko ia hei tohunga mō te kaupapa. Kei te tino hē rawa atu. Kei tēnei whare wānana tētahi tanata pērā ka rau te mō te whakahua inoa, engari tēnei tanata e haere ki te tuhituhi nā pukapuka mō tēnā kaupapa, mō tēnā, tē, tē aro i tēnei tanata i tō, kare he reo Māori, tē aro i a ia, kare i te tino mōhio ki te rētōtana o te kaupapa. Ehara i te mea he tanata mahi i te kaupapa, ka noho ki te, ki te kaupapa, engari ka tuhi i te pukapuka, ko ia te tohuna. Ka haere nā pouaka whakaata Māori, pouaka whakaata Pākehā ki te uiui i te tanata. Anō nei ko ia te tohunga. Nō reira, i tīmata au te kohikohi i nā kōrero, ka tūmeke au ki ētahi o nā kōrero, me te whakapono o te iwi, koinei nā tohunga o nā mahi mātai whetū. Ā, kia mōhio mai koutou, nō hea ahau, e, ko te mate o, e nu, kaha rawa nā rama, kare koe kite i nā whetū. Engari nō konei ahau, ā, nō Ruatāhuna, ā, koinei taku marae. Nā kōrero kei au i ahu mai i tēnei, ā, i tēnei kāina, i tēnei mārua. Ā, I te tau 1898, i tae mai a Te Pēhi ki Ruatāhuna, ka noho ia mō te toru-whā tau ki reira, ka noho ki Heipipi. Engari, i a ia e kimi ana i tana, i nā kōrero mō tana pukapuka Astronomical Knowledge of the Māori, i kōrero ia ki tētahi tohunga, ki a Tūtakanahau. Ka pātai ia, ko wai nā tohuna i roto i a koutou, ko ai nā mea ā, ā, mōhio ki nā whetū. Ka mea a Tūtakanahau, me haere koe ki ēnei tohuna e rua, ko Te Kōkau me tana tamaiti, ā, ko Rāwiri Te Kōkau. Ā, i Mātaatua rāua e noho ana i tēnei wā. Nō reira i tae atu a Te Pēhi me tana mapi, he mapi whetū, Pēnei pea te nui o te mapi. He mapi mō nā mea whakatere waka Pākehā, nautical map. Engari he whetū nā inua Pākehā kai runa i te, i te mapi. Nō reira, ka noho ka uiui a, a, a Te Pēhi i nā koroua nei mō te toru rā, e kohikohi ana i ētahi pitopito kōrero noa, Ana, ka puta tana pukapuka a Astronomical Knowledge of the Māori, engari e kore koutou e kite i te ingoa o te tokorua i roto i te pukapuka. E kore koutou e kite i te mea he tohuna whaiwhaiā wēnei. Ka mea te pēhi a, a Tūtakanahau, he kaua e, e, e mea nei nā inua, e whakamahi nā inua o te tokorua nei he whaiwhaiā. Nō reira, ka waiho. Engari, Ā, koinei te, tētahi o nā kōrero i puta i tana pukapuka. E mea ana a Te Pēhi, koretake nā kōrero e toi ana, nō reira, ā, kua pau nā kōrero, kare he take o te ranahau i nā kōrero, ā, waiho i konei. Engari, i riro i nā tohuna, ēnei koroua tokorua nei, i te mapi. I runa anō i tana harikoa pea, i hoatu a Te Pēhi te mapi ki te tokorua, ka tīmata rāua te tuhi i te pukapuka. Ka tuhi 400 whārani te nui o te pukapuka, pukapuka āhua paipera nei te nui, nui ake i ngā paipera tahito nei, ā, neke atu i te 1,000 nā ingoa whetū, me te ingoa Pākehā ki te taha, i te mea i riruia rāua te mapi. Ā, 100, neke atu i te 100 nā kāhui whetū, ā, and he kōrero, ia whetū he kōrero, ētahi whetū he kōrero nui, e whatu, e, ētahi o nā whetū he mea, he, he whakamārama noa iho, he aha i kī ai ko, ko mea tēnei whetū, ētahi he rua e toru whārani pea te rō o nā kōrero. Ana, ka mate haere a, a, a Rāwiri Te Kōkau, Ā, 1930, ka mate haere, he tohuna tēnei tanata. Ā, kai te mōhio a, a Pou rawa ko Te Wharehuia i nā kōrero mōna. Ā, mate haere tēnei kaumātua, ā, ka ōhākī ia ki tana whānau, katahi ki, ka mea ia ki tana mokopuna haramai. Ka tuhaina te waha. Ka hoatu te pukapuka ki a ia. Ka mea atu, anei, nei tō pukapuka. Ha, mataku tēnei tamaiti. Ka haere ia ki te ao me tana pukapuka, ka noho te pukapuka ki tana kāpata mō te 50 tau. Ka noho ki te kāpata. Ana, ka whānau mai tana mokopuna whakaputa mōhio nei, ko au e tū mai nei. Ā, pātai atu au ki a ia ā, i tētahi rani, ā, i au i te whare wānana, i kite au i tētahi kōrero mō Matariki i tētahi hui. Ka roa, ah, kei te mōhio koe ki a Matariki? He goes, ah, ētahi kōrero. Ah, yeah, kei te au te, te ako i ngā kōrero. Ka haere ia ki tana kāpata ka hoki mai me tēnei pukapuka. Oh, kāo, i te māra māua, i tana māra. Ka titiro atu au me taku whakaputa mōhio, ka mea atu, ah, titiro, e koro, ko Orion's belt. Ka kata ka mea, ah, tautoru kē tēnā e tama. Atu, pēhea koe mōhio ai? Koroua, nakinaki māra noa iho koe. Ka kata mai taku koroua. Ana ka hoki mai ia me, me te pukapuka nei, ka homai ki ahau. Au i tino raru au i tērā wā, whakaaro me pēhea au, me pēhea au. He, he taona tēnei. I uh, mate haere taku koroua, ka manawa kiore nei. Manawa kiore nei, ka, ka ōhaki mai ki au, ka mea mai ki au, Hae, anei nā, nā, nā tohutohu ki a koe. Ā, and ko tana kōrero whakamutuna ki au te pukapuka, kaua e tuku. Kaua. He taonga, engari nā kōrero kei roto, whiua ki te ao. Ko tēnei mea te mātaurana, ki te kore koe e tuku i te mātaurana kei a koe, ehara i te mātaurana. Koirā tana kōrero whakamutuna ki au. Ana ka mate. Nō reira, i roto i nā 20 tau kua taha ake, Kua tīmata au te te kohikohi i ētahi kōrero nō iwi kē, te ranahau i nā kōrero i roto i te pukapuka, te whakapukapuka i ēnei kōrero, ā, kia puta ki te ao. Ā, i riro hoki i ētahi o mātou, ā, tēnei kaupapa, ko te mauri a Whiritoi He kāhui whetū hoki a Te Mauri-a-Whiritoi, ā, e wānana ana ko te whāina, he āta wānana i nā kōrero whetū, he āta ranahau i nā kōrero mō te whānau mārama nō roto i nā iwi katoa. Ā, te whāina tuarua, kia Māori te hora o tēnei mātaurana ki te ao Māori me te ao whānui. Nō reira, ā, koinei wā mātou mahi he puta ki waho, ā, ki te titiro whetū, kei te kite koutou ko Matariki tērā e, e pīataata mai. Ā, he haere ki nā wāhi i tū ai nā whare wānana mātai whetū, he nui i roto i nā iwi puta noa i te motu, tae noa ki Te Waipounamu. Koinei tētahi ko Mirina Te Kakara. Ā, ko tētahi ko Te Aho Matariki i roto i a Ngāti Porou. Ā, i roto i a Hauraki ko Mātai Whetū, ko Te Ramo o Hauraki. I roto i a mātou ko Te Mauria Whiritoi. I runa o Ruapehu, ā, ko Rangi Wānangananga. Ā, he nui i, i, i te horowhenua ko Tirotiro Whetū. He wāhi i, i haere ai ō tātou tīpuna ki reira ki te tiro whetū, ki te pānui i nā whetū. Kia mōhio hoki koutou, e rua nā momo i tēnei mea te, te tātai arorangi. Ko tētahi he uh, tātai, uh, tātai arorani, ko tētahi he tātai ara whetūrangi, he rerekē. Ko te tātai arorani, kei te tātai koe i nā ingoa o nā whetū. A ko mea tēnā, ko mea tēnā, ko mea tēnā, ko mea tēnā. Ko te tātai ara whetūrangi, kei te pānui koe i te āhua o nā whetū. Kei te pānui koe i nā kōrero kei roto i nā whetū. He nui nā tānata mōhio ki nā ingoa o nā whetū. Ko nā tohuna me te tokoiti anake nā me mōhio ki te pānui i nā whetū, i te tai, i te nui, i te iti rānei, i te āhua, i te haere. Nō reira, e huri haere mātou ki te, ki te kōrero, ki nā mea kei a rātou tonu ētahi kōrero. E haere ki nā marae, I tae atu mātou ki Motu Pōhue i te wā e kanikani mai ana a Tahunui-te-rangi, ā, e a te ataahua. Ā, nō reira kei te haere ki nā marae, kei reira nā kōrero whetū, te kōrero, ā, ā, ki nā mea mōhio. Ana ko Aoraki tēnei, ko Matariki kei runa o Aoraki. So haere mātou ki te wānana, ki te noho tahi me nā mea mōhio, haere me te tohuna mōhio ki te tano i ēnei whakaahua, tē aru i a māua, ā, mātou, ā, ko, ko, mātou kei tēnei kaupapa ranahau, ko mātou ko Hēmi Whānga, ā, nō roto o Kahungunu me, me Ngāi Tahu, ko taku, ā, teina, ā, Hōhepa Tuahine, He taharua a Hōhepa, nō Waikaremoana me Te Arawa. Ko te tohuna mahi i te kāmera ko Erica Sinclair, nō roto o te Te Whānau-a-Apanui, me Pauline Harris, ko ia te tohuna Pākehā, ko ia te mea mōhio ki te tuhituhi nā ripoata, kia nata nā, nā mea homai te pūtea. Nō reira, E haere ake nei ko ētahi pitopito kōrero, ā, hmm, i tae atu au ki ētahi o nā um, whare kōkōrani Pākehā, kei reira ētahi kōrero Māori, pēnei i te Stardome kei konei, ā, pērā i te Carr Observatory, te kite i ētahi o nā kōrero, nā whakamārama mō te tīmatanga o te ao me te Me te mahi a Tāne ki a iri nā whetū ki te rangi, oh, ētahi o nā kōrero, ka rau te mōhio nō hea ēnei kōrero, engari ehara i te kōrero Māori ki taku whakapae. He kōrero Kirīki ētahi, he pono kei te kite, ka kite koutou ako ake nei, nō reira he au te kōrero mō te whānau mārama. Um, kei te mōhio tātou i te tīmatana, ana ka piri a Rani rāua ko Papa. Ka wehe. Ka me ētahi, ka rere a Rani ki runa, ana ka, ka noho a Papa ki raro, ka puta ko te whai ao, ko te ao mārama. He whakarāpopoto kē tēnā. I te wā i wehe a Rani rāua ko Papa, pō tonu te ao. Pō tonu te ao. Ana, ko ētahi o nā, a, a, ko ētahi a nā tamariki a Rani rāua ko Papa, ko Tanotano rāua ko Wainui. Ana, i puta i a rāua ko te rā, ko te marama, ko nā whetū, ko Hinātore, ko Te Parikoikoi, mō Hinerauāmoa. Koinei te whānau mārama. A tēnei whānau mārama i noho ki tētahi whare, ko te whare tuatahi, nā Tanotano i hanga i te whare tuatahi o te ao. Ko te ingoa o te whare ko Hui Te Rangiora. Nā, i roto i te whare, ā, kei te pou te aniwa o te whare, ko Tamanui-te-rā e iri ana. Kei te pou tokomanawa, ko te marama e iri ana. Kei te pou tuarono nei, ko Hinātore, ko Parikoikoi, me Hinerauāmoa. Ko Hinerauāmoa tētahi whetū. pakupaku nei, he mea wahine, pēnei te hana. Kāre i pēnei te hana. I pēnei, he, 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 he wahine rehe e ai ki nā kōrero. Ka moe i a Tāne, ana ka puta ko Hine Te Iwaiwa. Āe, koinei, a, e, ko nā whetū e iri ki nā pakitara o te whare pēnei i nā tukutuku nei. Koirā te, te pūtaketana mai o tēnei mahi tukutuku nei, nō Hui Te Rangiora. Ā, ka tae atu a Tāne, ka pātai atu ia ki a Tanotano, Hei hoa, ā, nā, i inoi atu ia ki a Tanotano, Te whānau mārama hōmai ki a au. Ka mea atu a, ka pātai atu a, a Tanotano ki a Tāne, Mō te aha? Ka mea kia, kia pai te āhua ā, o tō tāua pāpā. Ā, ka whakaae ia. Nō reira ka riro i a Tāne te whānau mārama. Katahi ka hanga a Tāne i te kete tuatahi. E toru nā kete, ehara i te kete mātaurana nei, engari ki kete hei kawe i te whānau mārama ki te rangi. Ki te kete tuatahi ko, ko Raururangi te ingoa o te kete tuatahi, ana ko Tamanui te rā ki tērā kete. Ko te kete tuarua, ko te Kauhanganui, ana ko te marama ki tērā kete. Ko te kete whakamutuna, ā, ko te mangoroa, ana ko nā whetū, ko Hinātore, Parikoikoi, Hinerauāmoa. Ana, ka haere ia ki te kimi i tana, i tana hoa, i tana uri, i a, a Tamarereti, he waka tōna. Nō reira haere a Tamarereti me Tāne mā runa i te waka me nā kete e toru, ka haere i te moana, ka tae atu ki te wāhi e kīia nei ko te paewai o te rangi, koirā te wāhi ka tūtaki te rani me te wai o te moana, katahi ka piki whakaruna ki nā, ki nā rani, ka tae ki nā rangi. Ha! Ka tae ki reira, ka tīmata a, a, a Tāne ki te whakairi i nā whetū nui nei ki te rangi. Nā whetū nui nei, he kāhui whetū ēnei. Ka iri ko, ko Rēhua, ka iri ko ētahi o nā kāhui nui nei. He pai ki a ia tana mahi. Pai ki a ia tana mahi. Nō reira ka waiho i te kete ki raro. Ka haka ia. Ka haka ia i tana haka. Ka whana te waewae, ka taka te kete, ana ka rere nā whetū. Koirā te take kei te, ka kite koe āhua he kāhui ētahi o nā whetū, engari ētahi o nā whetū anō nei i whiua ki runa. Nō reira ki te kite atu koe ki te mangoroa, kei te kite koe ki te waha, kei te kite atu koe ki te waha, ki roto i te waha o te kete, me nā whetū kua rere mai ki te taha. Anei tētahi, ā, Tētahi aha? Tētahi pikitia i mahia e Whakaata Māori e whakaatu atu ana i, i tēnei kōrero. Te waka o Tamarereti. Ana, nā kete. Ko te kete nui kei waho ko Atutahi, engari he kōrero atu anō tēnā, waiho tēnā kōrero. Ka tae atu a Tāne me tana kete. Ka tīmata te whakairi nā whetū, anō nei he Christmas lights. Ana ka waiho tana kete ki raro. Ka haka. Ko Kawariki tēnei. Kawariki Morgan. Ana, kei te takahi te waewae a, a Māui, Korapa. Kei te au te, te kōrero i ēnei kōrero, kia rongo koutou, kia kite koutou i nā kōrero. Māori nei, kei roto i nā waiata, kei roto i nā pūrākau, kei roto i nā wharenui ēnei kōrero. Ā, kei iwi kē ētahi, ā, ētahi atu kōrero. Kei te pai tēnā, engari ko nā kōrero kei roto i nā whare kōkōrani Pākehā, kāre i hāngai ki nā kōrero Māori, he tino rerekē rawa atu ētahi o nā kōrero. Kei konei ētahi, um, anei te punga o te waka o Tamarereti, ētahi kāhui whetū, uh, me nā inua. Koinei te waka o Tamarereti. Kei te kite koe i te punga me te taura tae noa ki te waka. Kāhui nui tēnei. Koinei ētahi o nā kāhui whetū kua, uh, Kua mea nei kua kitea e mātou i roto i wā mātou rangahau. Āe. Tērā kōrero tērā. Kei te au te kōrero mō Matariki, mō te wā poto. Ā, ki te whakatika me kī i ētahi o nā hapa nui. Tēnei kōrero Matariki Little Eyes. He ara tēnei te whakamāori Māori, a te Māori. Nā Te Pēhi kē tēnei whakamāori, whakapākehā. Ko tātou i tēnei rā, tātou te Māori mea atu, ah, Matariki Little Eyes. He hōhonu ake nā ingoa Māori i te ingoa noa, nē? Nā ingoa katoa he kōrero e pā ana, e hāngai ana ki te ingoa. Tēnei mea Matariki Little Eyes, kāre he kōrero ā, atu i te Little Eyes. Nā Te Pēhi tēnei kōrero, ana, nā wētahi atu i whakaae, ana, Matariki or the Little Eyes, ana he kōrero uh, regard it with much the same veneration as did the ancient Greeks. Ana he, he kōrero Little Eyes, ehara tēnei te kōrero Māori. Pēnei i tēnei whakaaro he tira wāhine, He kōrero Kirīki kē tēnā. Seven Sisters, he mea Kirīki kē tēnā kōrero. Ehara i te kōrero Māori. Pleiades, uh, i roto i te reo Pākehā means he po, a flock of doves, he pōkai manu. Ehara i te pōkai manu. Whakapono ētahi e whitu nā whetū kei roto i a Matariki. He nui ake i ēnei, i nā me e, e whitu nei. Anei te ingoa tika, nā mata o te Ariki, e kōrero ana mō Tāwhirimātea. I te wā i wehe a Rani rāua ko Papa kāore a Tāwhiri i whakaae i rata uh, ki nā mahi a nā tuakana, a nā taina. Kāre i rata. Nō reira ka tutū te puehu, ka haerie te patupatu i wana taina me nā tuakana. Ka haukerekere ia i a, tu, i a, i a, i a Tanaroa, i a Tāne, engari ka tae ki a Tū, ā, well, ka hina ki raro. Ko Tū te atua o te pakanga. Me pēhē hoki e kore ai. I runa anō i te riri, me tana aroha ki tana pāpā, ka tīkaro ia i ōna karu, ka kōnatunatu ki nā rina, ka whiu ki runa, ka piri ki te uma o Ranginui. He tohu aroha. Koinei te oroko tīmatana o te, te, te ahuna mai o tēnei tikanga te, te haehae i tō kiri i a koe e tani ana. I tīmata i a Tāwhirimātea, i tīkaro i nā karu, ka whiu ki runa. Ana, Ko nā mata o te Ariki Tāwhirimātea. Koira te take kare te tanata i te mōhio ka ahu mai, ka ahu mai te hau i hea. Ētahi wā he hau tonga, he hau ā, āwhiowhio i ētahi wā, i te mea he atua kāpō a Tāwhirimātea. He rerekē ia. Nei nā whetū kei roto i a Matariki. Kua kite au i roto i ētahi kōrero Pākehā e mea nei ko he tohunga ēnei, kāo, he tino rerekē ētahi o nā whakamārama. Ko tupu ā-nuku, he māmā noa iho te whakapākehā, te whakamārama, ko te kai i tipu i roto i a Papatuanuku. Hāngai tēnei whetū ki te kūmara, ki nā hua whenua. Tupu ā-rani, ana, ko nā mea ka tipu. ka tupu rānei i te rangi. He kōrero mō te manu, he kōrero mō nā hua o te rākau nui. Ko Waitī, ana, he wai māori te Waitī. Nō reira nā kai kai roto i te Waitī, ko te tuna, ko te ika. Ko te Waitā, ana, ko te tā, he tētahi kupu tahito nei mō te tote, pēnei i te tōtā. He tote, nō reira e kōrero ana mō te moana, mēnā kai i roto i te moana. Wai puna rani, a ko te wai ka puna i te rani, kōrero mō te ua. Māmā noa iho te whakamārama. Ko te ururani, ana, kōrero ana mō te hau. Ka uru i te rani. Ana, kei konei kē. Koinei nā inua. Ka kite koe i te, i te Stardome o konei, he rerekē nā inua. Kei runa a Nuku i a Rangi. So ka runga, kei runga ake a Tipu-ā-nuku, kei raro a Tipu-ā-rangi. Kei te tino hē tēnā. Māmā noa iho kei runa a Rani, kei raro a Nuku. Ana ko Waitī, he aha i, i, i pērā ai a Waitī, kei runa a Waitī, kei raro a Waitā? Well, ka rere te Waitī ki te Waitā. E kore te Waitā e rere ki te Waitī. Ana, kei runa te hau me te ua, ana ko Matariki te kaiwhakahaere o tēnei kāhui. Anei te katoa o nā whetū kei roto i a Matariki. Ko Pohutukawa tētahi, me Hiwa. E iwa nā, nā whetū kei a au, ā, i roto i tēnei kāhui whetū. Ko Pohutukawa e hāngai ana ki nā mate. He tohu mate i ētahi wā te Pohutukawa. He kōrero nui, ā, he nui nā kōrero mō te Pohutukawa me, me nā mate, he kōrero nui mō Matariki me nā mate o te tau. Kara au i te tino mōhio mēnā ka whai tāima tātou te ruku. Kei te hē a Hēmi te kōrero. Ko Hiwa! Rakuraku au i taku māhuna te kimi i te pikitia pai kia mōhio koutou ki te, ki tēnei whetū a Hiwa. I, kua tata te, te tau hou Pākehā nei, ka tae ki te tau hou, ka noho te tanata, ka, ka whakatakoto ia i nā moemoeā me nā tūmanako mō te tau e heke mai nei neha, New Year's Resolution, ka pēnei au i te tau nei, Ka pēnei au i te tau nei. Pērā hoki o tātou tipuna. Engari i puta rātou ki waho ki te tuku i nā wawata ki a Hiwa. Kia tinana mai nā wawata. Kia whai hua nā wawata. I roto i, nā, i te karakia, ko Tawhito Urunānana, ko Hiwa Nui, ko Hiwa Roa, ko Hiwa Pūkena, ko Hiwa Wānana. Takataka te kāhui o te rani koia pau tō putana ki te whai ao, ki te ao marama. Ana e kōrero ana, ka tuku koe i ngā wawata ki a Hiwa, kia tinana i te whenua, a ki te whenua. Nō reira, koinei a Hiwa. Ko tētahi o nā uh, raru o te o nā wā whakanui i a Matariki, kāore te tanata i te tino mōhio mō āhea haere ki te kimi a Matariki. E mea ana ētahi, ā, ā, ko te, ā, ko te wā o Whiro, ana, mōhio koe te wā o Whiro, te wā e whiro ana te marama, me ētahi, ētahi atu i te wā e rākau nui ana te marama, āe, ā, ko te wā tika, ko Tanaroa. Kei te mōhio koutou ki te maramataka, nē? He orite ki te, ki te piropiro wāhine. Ka pēnei. A pēnei te, pēnei nā mea tāne. Ana, kei te, i roto i taku whare ka āhua pēnei. Kāo. Ko nā wā pai katoa o te maramataka, katoa nā iwi e whakaaro pēnei. Kei au tētahi kōrero nā Āperahama Taonui i te tau 75 e mea nei ko Tanoroa te wā tika ki te kimi a Matariki. I roto i te pukapuka a taku koroua e mea ana ko Tanoroa te wā tika ki te kimi a Matariki. I roto i te pukapuka a. Wiremu Tāwhai, tohuna mātai whetū, i roto i tana, he meata, he hōtaka waka huia. Ka kōrero te kaumātua, ka mea ia ko Tanaroa te wā tika ki te kimi i a Matariki. Ko te mate, kei te whai tātou i te maramataka Pākehā, kei te kōrero Hune tātou. I runa anō i te whakaaro ko Hune a Pipiri. Kāo. Ko Hune e whai nei i nā, i te maramataka Pākehā, i nā nama. Nē, ko te maramataka Māori e whai nei i te marama. Nō reira, ko ētahi wā ka tīmata a Pipiri, well, ka tīmata te marama o Hune i te tuatahi, ētahi wā, i nā wā katoa ka tīmata a Pipiri i te, i te tuatahi, engari a, a, a Hune i te, i te, i te tuatahi. A Pipiri, ētahi wā ka tīmata āhua i te tuaiwa o Hune ka tīmata a Pipiri. He rerekē te maramataka Māori me te maramataka Pākehā. Ko tātou kei te whai i te maramataka Pākehā me te whakaaro, ā, ko te, ko Whiro, ko te whiro tuatahi i o Hune, koirā te wā kimi a Matariki. E kore koutou e kite i a Matariki i tērā wā. Kei raro tonu i te whenua a Matariki e huna ana. So ka puta tātou ki waho, nā Māori ki waho, tatari ai, tatari ai kei a Matariki e aua. Engari me whakanui tātou i te tau hou, oh, ka pai tēnei tau. Ka, ka tatari kia rewa mai a Matariki i te wā o Tanaroa. E whā nā pō o Tanaroa. Koira nā pō pai. Ka piki whakaruna te maramataka, ka piki whakaruna nā hua katoa o te whenua, ka whakanui koe. Ka puta koe ki waho te kimi i a Matariki i te, i aua pō e whā. Ko te mea tuatahi, i te wā ka kāpuapua te rangi e kore koutou e kite i te rangi. Engari, te tuarua pea, ka tae ki te tuatoru, ka kite koe i a Matariki, ana ka pānui koe i a Matariki. Ka pānui koe i a Matariki koirā te wā e tika ana. Kei konei ētahi, koinei nā rā haere ake nei. Mai te tau e heke mai, tae noa atu ki uh, 2050. Koinei te wā, kei te whakaaro tātou ka tatari kia rewa mai a Matariki. Kua wareware i te tōna, te tō, kia, i te wā e tō atu a Matariki ki te hauāuru. Koinei te wā ka tō a Matariki i te, i nā pō o Tangaroa. E, ā, taihoa i nā kōrero. Koinei nā wā tika ki te mihi atu ki a Matariki me nā mate o te tau e tō ana i te wā o Tangaroa, ā, i te marama o Hōngongoi. Kei te kite koe, ētahi wā ko Hōngongoi ko te fourth of June. E tara tērā i te Hōngongoi, ā, whai i te whakaaro Pākehā. Ētahi wā ka tatari ki a rewa mai a Matariki i te Hūrae. Ana, the third to the sixth of, koirā nā pō e whā i te wā o Pipiri. Ana, koinei te wā tika ki te whakanui i a Matariki. He wiki pea te rō, ētahi wā e whitu nā rā, e waru nā rā, e iwa nā rā, i runa anō i te haere o te maramataka i tērā tau. Nō reira, ka puta ki waho, ka whakanui i a Matariki, ka pānui koe i a Matariki, Ka whakanui i a, i a Matariki nā pō o Tanaroa, i a Ōtāne, i a Ōrongo, i a Motuwhenua, ka tae ki a Whiro, ka mutu. I te mea he atua kino a Whiro, ko wai te hēhea whakanui i te tau hou me nā hua o te tau e heke mai nei i te wā o Whiro? Ka kite mai kou, ah. E hāngai ana ēnei kōrero katoa ki tēnei kāhui whetū, e kīia nei ko Te Waka o Rangi. I roto i a Tainui, ā, ko Te Waka o Tainui tēnei. I roto, i roto i, a, i Te Tai Rāwhiti, ko Te Waka o Paraurangi tēnei, i roto i nā kōrero. Ā, ka tae koe ki Ki ētahi iwi, pēnei i Te Waipounamu, ko te waka tapu o Takitimu tēnei, i roto i nā kōrero. Ana, he waka tēnei, ko Matariki te tau ihu o te waka. Ko tana mahi, he kawe haere i nā mate o te tau. Ki te mate te tanata, ka mate i te rā, ka haere tana tūpāpaku ki te marae. Ana, ka tū mai tēnei kāhui whetū ki te rangi. Ā, kei runa i tēnei waka, kei te kite koutou, kei runa ake, paku ake i a Tautoru, ko Taramainuku, tētahi whetū. Koinei te kūpena a Taramainuku. Ko tana mahi ia pō ka whiu ia i tana kūpena, ka hao ake i nā mate o te rā. Ka iri ia ki te tau rapa o te waka, pēnei i te kurakura o te waka, ki reira mō te tau. Nō reira, pō atu, pō atu, pō atu ka pēnei te kūpena a Taramainuku, ka hao ake nā mate, ka iri ki te wāhi e kīia nei ko te hao o Rua. He wāhi haere ai nā mate o te tau. Ka tae ki te marama o Hōngongoi, ka tō a Matariki me te waka me te rā i te wā kotahi, ka tō ki te rua. Ka tō ki te rua o Aitua, ki reira whakarite ai mō te, mō te hokinga mai o Matariki. Kia hoki mai a Matariki i te marama o Pipiri, ka puta nā tohuna ki waho, e toru nā mahi. Ko te mahi tuatahi, he pānui i nā whetū, kia mōhio ai rātou ki te āhua o te tau e heke mai nei katahi. Ka rua ko te tikanga tuarua, ko te taki mōteatea. He whakahua i nā ingoa o te huna kua huri i te tau, kua mate i te tau, ana ka mihi ki a rātou. I tēnei wā, i roto i nā karakia, ka tū a Taramainuku ki runa i te waka, ka whiu i nā mate ki te rangi, ana koinei te kōrero kua wheturangihia koe. Nō reira ka tatari te tanata kia huri te tau, katahi ka wheturangihia nā mate. Ko te mahi a Matariki, he pīkau i nā mate o te tau, ka tae ki tēnei wā kua tino hiamoe nei a Matariki, ka whiu nā, nā mate ki te rangi, ana kua wheturangihia. Ko te mahi whakamutuna, he whāngai i a Matariki, he whāngai mā te hautapu. Ko te hautapu he, he kohikohinga kai, he kai tino pai nei, ka mahia ko te hapi, ka mahia ko te umu. Umu, kohukohu whetū te ingoa o te umu. Ana, ka tunu kai, ka mutu te taki mōteatea, te mihi ki nā mate, ka hura, ka huraina ā, te umu, ka rewa ko te auahi me te kakaro o te kai ki te rangi. Koinei te io o te haka ko te hau tapu e rite ki te kai nā Matariki. Ana koia, kei te whāngai koe i a Matariki, ā, koinei hoki te ia o te kōrero nā kai a Matariki nāna i ao ake nei. Heke mai ia ki te kai nā kai i roto i te umu kohukohu whetū. So kei a au ētahi pikitia kia kite koutou, koinei te pō o Tangaroa, ana, e tō ana a Tangaroa, so ka kitea, kitea koe i te marama ahakoa e whiti mai ana te rā. Ana, ko Matariki e tō ana ki te taha o te rā, ko te waka tēnei, Ko te tau 2016 tēnei, e kore koe e kite i a Matariki, engari mōhio koe, ko te pō Tangaroa, ka kite koe i a Tautoru, ka mōhio koe kua tō nā mate ki te rua. Kua mutu te mihi ki nā mate i tēnei wā, ka tatari mō te marama, kia hoki mai. Koinei te, te tikanga o tēnei kōrero, te ope o te rua Matariki. Ana, te pō o Tangaroa i pipiri tēnei, i te ata, e titiro ana ki te tai rāwhiti, ana ka rewa mai te waka. Nō reira, koinei ētahi o nā kōrero, nā whakamārama ā, i, i puta mai i nā mahi ranahau ā, i roto i nā tau. Ā, ka mātua i tēnā. Ā, kei konei ētahi kōrero engari, ā, ka mātua i tēnā. E, kei te hihia mātau ki te, kia puta ēnei kōrero ā, ki te ao whānui, ki te ao Māori. Ā tērā tau ka puta taku, te, taku pukapuka tuatahi, ā, mō Matariki me ā tērā atu tau, ko te pukapuka nui mō te Whānau Mārama, me nā kōrero katoa. Ā, ā, kei te mahi hoki mātou i ētahi, ā, ētahi, he anei, hanarau, ā, pēnei te app, ā, kia kite koe i nā ingoa o nā whetū me nā kāhui whetū. Ko taku taina e mahi ana i tēnā mahi, a Hōhepa. Ka kite koe i nā whetū, ā, ki te pīata mai te whetū, ka pēhi tō matimati i te whetū, ka kōrero te, te īpapa ki a koe, ka kōrero Māori, mēnā he he koe te reo Māori, ka kōrero Pākehā, mēnā koe ka he ki te reo Pākehā. Ā, ko te tino tikanga o tēnei kōrero kei te hihia ahau, mātou ki te whakatū i tētahi whare kōkōrani Māori. Ka rauhehe te hoki atu ki nā whare kōkōrani Pākehā ki reira mō te pō kotahi kōrero whetū Māori. Kei te hiahia au ki tētahi whare motuhake, tētahi whare kōkōrani Māori, pēnei i nā whare kōkōrani ō tātou koroua kuia i ō whakapata, ki te hahu ake tātou i nā kōrero i nā tikanga, engari kia hāngai tonu ki a tātou i tēnei ao. Koira te pai o nā taonga me nā rauemi o tēnei ao, kia whai hua, ki te whakamoe hoki i te pūtaiao Māori me te pūtaiao Pākehā. Pai ki au tēnā. Kia mōhio ō tātou tamariki ki nā inua pā, Māori, ā, kia mōhio hoki rātou ki nā kōrero Pākehā pūtaiao nei, ā, ki te whakamoe e tanata pūtaiao o tātou tīpuna. Ana, koinei tētahi, ā, ētahi o nā kōrero pūtaiao. Nō reira ka mātua i tēnā. Ā, taku mihi nui ki a koutou, ā, taku mihi nui ki a, ki a, ki a, ki a koutou me, ā, taku mihi nui ki te kaupapa. Nāna nei tātou i whakakotahi. Kia ora tātou.